Mae'n debyg bod gen yr rhan fwyaf yna chi ffrog ddu yn y cwpwr dillad, ond sut fedrwch chi wneud y mwyaf ohoni? Mae ffrog ddu mor ddefnyddiol. Edrychiad ar gyfer y nos di hwn. Dwi wedi torri'r du fyny efo belt. Mae'r jaced yn gwneud iddo fe edrych mwy rock chic a mae'r atodion yn dod â'r cwbl at ei gilydd. Dyma ni edrychiad i fynd ar dde. Fysa'r rhan fwyaf o bobl byth yn meddwl rhoi top dros y ffrog ddu fel hyn, ond mae'n edrych yn hollol wahanol rwan, a mae'r jaced denim yn neud iddo fe gyd edrych yn fwy hamddenol. Dyma ni'r edrychiad ola. Yn fama, dwi'n dangos i chi, nid yn unig da chi'n gallu gwisgo'r ffrog ddu yn y nos, ond hefyd fedrwch chi wisgo fo yn y dydd. Dwi wedi rhoi ffrog frown ar ei ben o, fedrwch chi wneud hyn efo jaced hefyd, a rhoi o efo lliwiau niwtral i dynnu fo i lawr. Felly, dyna ni, tair edrychiad hollol wahanol yn defnyddio un ffrog.